Makkeda iya idi passempajangnge, pabbere jamaah ko masigi e tuli laowe massempajang, aja tasombong. Nasaba magai, de'na mungkin massempajangngi okko masigi e, de'na mungkin laoki mabbere jama, narekko de nalengngi eppa passeng Puang Allah Ta'ala. Iyami di 50 e nala yase e, pegaini salawatta. Kura-kurangini istighfar e, yase i salawa e. Jadi, iya ko 50 ni umuru la yase, makanja ko 1000 salawa, 500 istighfar atau 100 istighfar. Tapi jadi tau malolo e, pegaiwi istighfar ta, kura-kurangini salawa. Magai, fungsinna tu istighfar e, nabukka pintunna dalle. Membuka pintu rezeki. Nah, jadi pegaiwi istighfar ta supaya semua pintu-pintu rezeki dibukakan. Dibukakan pintu jodoh, dibukakan pintu ini, itu supaya dibukakan. Istighfar pegai. Apa itu istighfar, pabbuka itu. Iya salawa e barakka. Makanya supaya mabbarakka waramparatta, mabbarakka wija-wijatta, mabbarakka keluargata. Jadi umur-umur 50 ke atas itu pegaini salawat. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Temanya ini agak dalam, mengenal diri. Iya. Satu. Iya. Jadi, mengenal diri. Ada qaulun ulama, itu bukan hadis. "من عرف نفسه فقد عرف ربه." Niga missengi alena, iya missengi puanna. Ini bukan hadis. Jadi jangan katakan itu hadis, bukan. Itu qaulun ulama. Makanya sebagian ulama kita ketika menyebut ini mengatakan al-hadis au kama qal. Iya. Hadis ataupun perkataan ulama itu lebih amannya. Iya. Jadi untuk missengi aleta sitongenna, yang paling pokok adalah makkeda iya idi passempajangnge, pabbere jamaah ko masigi e tuli laowe massempajang, aja tasombong. Nasaba magai, de'na mungkin massempajangngi okko masigi e, de'na mungkin laoki mabbere jama, narekko de nalengngi eppa passeng Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi adisingeng, nomoro dua teppe, nomoro tellu pammase, nomoro eppa umuru. Pasti itu. Niga malengngi teppe Puang Allah Ta'ala, kenroi nataro okko atie. Iyako nalegga iyaro teppe e, de namuki massempajang. Iya aja takkeda itaki idi de nengka to alpa lao masigi e. Iya, engka itu iyanu tu hukumi ladda-laddana lonjo na dega gunana. Itu kan biasa begitu. Engka itu iyanu tu. Jangan, tidak boleh. Perintah agama, ketika engka aga-aga irita, de naweddingi pauja, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده." Paling tidak kita menggandeng tangannya. Masalahna Pak Desa cocok. Kimeh tolong sigi. فإن لم يستطع فباللسان. Nasihat yang paling bagus itu adalah sitongenna mapparingerra ko sempajangnge azan. Iya, bang. Yaitu nampai sebenarnya itu bahasa Arabnya uzunun. Itu kan telinga. Bettuangannya yaitu bang, loki do cili. Itu, iya narengkalinga mo tu te. De tu gaga tau pak dega hidayana. De ya usapaka itu toko makkeda, madi tasampaja, depi gaga, depi gaga pappakedona. De, iya sengnge pappakedo, papparingerrang. Idi mi de to kedo. Engka di pappakedo, de mi nakedo. Itu magi makkeda engka pappakedo. Iya nattama wettu sempajangnge, tetta engka ko atie metto makkeda, "We, loro niro." Pappakedo na iya tu. Demi na to kedo. Kan makkiro. Tidak ada orang itu tidak dikasih. Makanya iya ko de metto gaga iya tu, pappakedo tu kilaleng ati, de metto nakennai hukum tauwe. Kega tau de nakennai pappakedo, nomoro sidi tau jangengnge. De memang toga pappakedona tu tau jangengnge, mappasiterru-terru, de tu nakenna tau jangengnge ko bangi teloro ni, tania tau jangeng iya tu, tau mainga. Iya. Jadi itu yasengnge pappakedo pole laleng ko ati matto metto tu makkeda loroni, assarani. Iya. Iya, tapi dua tu bahasa. Iya nakkeda tauwe, "Oe made pa naloro," berarti to makanja teppani. Iya, apa macinnani massempajang tu. Iya niko makkeda, "Weh, lorosi." Ai masalah sale tu. Iya, iya nakkedana, "Wih, assarasi." Iya, iya ko makkedai, "Made pa naloro, made pa natama assara ero, denre pa sedding." Ah, tau maseka na atinna lao massompa. Iya. Jadi iyo poko makkeda, "Wih, lorosi." Engka lalo, "Wih, babawasi." Iya, kami tu tau makko tu. Tapi nangga biasa miro. Jadi pappakedo tu nomoro dua tau matinro. De metto tu gaga tau matinro seddingi bangnge de gaga. Iya ko makkeda matinro iya nasedding, de natinro iya tu ko naseddingi tau liumi. Iya. Iya, dua rupa tu. Apa iya tu tau matinro magampang iteddu, Pak. Tau liu imi tu marejji teddu. Iya, iya ko matinro ite naigessa mi baje napesedding. Iya ko tau liu makarejji teddu iya tu toli maggalere. Dari to tu teddu toli kedo-kedo mindo kajena. Iya, makitu. Jadi de tu namagampang iya tu. Kemudian fa illam yastati, iya ko de mulle, fa bi qalbi. Paddoangeng nampake. Makko maneng okko agamaewe. Tellu maneng tu sitodong kekuatan. Iya, aga pakkulletta. Ko engka gaga, engka sikola ta, engka TPA ta, he. Luar biasa, Pak Bu. Engka namelo malai sara, apa bahaya tu nana e ko de nengka ni pagajari. Makkedai Nabitta, "Man mata wa laisa fi unuqiha mata mai'atun jahiliyah." Narekko engka ko tu siddi kampong, degaga tau lao mappangaja, mapparingerrang, namate tekko tu kampongnge, maka orang itu mati jahiliyah. Pentingna tu yasengnge papparingerrangnge. Iya. Aja na bangsanaku, Pak, tatajeng makkeda lo paringerrangi ki, kega pa wettu. Nasengngero na Pak Desa tahun 2021, Pak Desa, ya. Napatattau napaka angka rewa. Iya, jadi aja, imatta okkoe anakta yang sementara membina anak-anak kita. Jadi, cilakappa tu idi, tau padallongnge. Narekko de talai tike tama suruga onrongnge okkoe. Iya. Makkamaja kan anak, Pak Desa, de to? Iya, siaga cedde'na, Pak? Oh, iya. Cedde ladde tonga, ha. Pakko iye, Pak. Wasiatkangngi, engka tu passidekka narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkada de nalai ipasipulu tekko padang mahsyar, de to nalete okko siratal mustaqim, de to nitimbang amala'na. Apa nappai melo lokko padang mahsyar, manapodangi Puang Allah Ta'ala malaika'na makkeda, "Lao mujempu iyanu mubawai ke ila rafiqil a'la." Onrong kaminang matanre. Jaji de nantri te tu, Pak. Na iya ko mallalengi te lao padang mahsyar, massebbu tau ngallalengang iya tu nappaki wedding lettu. Tapi engka tau kaminang masija, pada ko loroi najokka, lettu assara. Tania lalengi. Tapi engka tau massebbu tau mallaleng, nappa lettu. Engka tau malessi. Engka tau matengnga. Engka to nappai melo lo ni jempu. Kega na melo tau lah. Puh, makasih je tappa iyaro masija melo. Iya. Iya. Makanja cocok. Cocok. Tapi lalenna de to na magampang. Iya. Iya ko passidekka makkeda iya 25 sebbu siuleng. 10 ikali 10 berarti 250 sebbu. Jadi, iyatu ko massumbangi 25 sebbu, 250 sebbu angke'na tu langsung. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, langsung upaggenna 10. Tapi iya ko iyaro na sumbangengnge tapatama ko sikolaewe, napakei anana'e roko nalliangngi karpe gurue, nakkamajarengngi listrik aga ko mai, dipake untuk gaji guru aga ko mai, itu menjadi matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Paggalung maneng mo kapang okko di? Paggalung mo di? Ah, iya. Jolo-jolo, utaneki paggalungnge. Apa aja lalo taddareke ko paggalungnge? Maderri tia lo poda paggalungnge, makkeda tau makurang sukkuru to iye. Tuli maddareke cedde na duppa na dua pante mi na panona 10 karung na duppa naddareke. Ciddi mi nataneng, menre mabbua, nattakke pitu, gangka 70, bahkan wallahu yudhaifu liman yasha. Gangka de na itu sebilang. Iya. Jaji makkolebba tu, iyanatu ampai iya kene ko tau mate, na iyaleng nyawana cinampa rewa, de mi parewakang. Makkeda bikene engka lalenna tau mate rewa lokko lino, ciddi mba mi najama, melo mi massidekkangi waramparanna. Mappakaingaka ya. Jadi tau padalongnge, tau tanru tedongnge, tau lancirangnge, aja na ulawengnge batu dipalala. Lo bottingnge macella mana gangka sikku mappamulo ko lettuka. Keadaannya di bawah. Iye, mapparingerang ae. Bettuangenna aga? Bikene tissengngi maga sija'na nallupaiki tae ko to mate, na degaga tau tajampang. Essoewe mateki, mungkin orang menangis. Tapi 2 hari, 3 hari, pajani. Iyami wedding terri keluargata. Mate lakkaie, bainemi tu maderri terri. Genna isi uleng napasang meni ko Facebook e. Sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan. Nappa mala gambara terri ko tu. Iya nengka duda komen makkeda sabar sai nasema kasi. Anyo. Upasa memangi. Bettuangenna aga? Makkeda to matoatta riolo. Pasangi, sampai hari ini saya pegang. Wija-wijammu murennuangeng, wija-wijammu murennuangeng buta ciwali kona. Tau laingnge murennuangeng buta rapako. Iya. Iya ko anakmu murennuangeng buta ciwali mopo. Bettuangenna engka napaddennuangemmu tapi siwali. Apa engka syafaat pahalana mutajeng. Kamakuiro. Apa iya na itu ki lagi pak mikir lo Juppanda makkuliah, iya mina talipo ko capui dina. Iya. Ya kongka ni kirimangi lettu ma SMS mani kadang kani tama. Iya. Tuki apalagi ko to mate. De nengka natalipongi tu makkeda purani ga manre pak magi madisi-disi moki ga manassa tuki apalagi ko to mate. Aja na anakta tanawai idi na bau tanai akkasiaga lo tasiareki burukna tomatoatta iya matewe lalenna sitaungnge. Akkadua. Iya mina genna katellu ko pura mappabotting. Apa anenena liwa caina ko dena lo massiara appona ko masuk pura botting. Iya. Kita ni nama-nama ini gare. Aga naboko tapassadiangengngi aleta narekko tauwe tarennuang. Warampara sapuri pala kitu cappa. Masa di idi silada makkaresongeng. Engka gaga ye cinnai yanre itaha tigerroe demi untuk pakengka-engka. Ka makkoro. Iya nanti apa iko engka tau maka dareke, Pak, tuli maka, maka tosekki ji. Magai. Makkutana dori sia doriangnge, kadete 200 sabbu, naseng, "Wih, suli paga," padahal 1 juta dina katenni. Tau pakunrunna. Nono gare. Iyanatu nakkeda gurutta, iyatu tau malempu e nak, tennia iyatu mitteengngi dompe'na tau e nappa natireng lao bolana, makkeda engke baratte, tennia, sabbinna mi lempu e iyatu. Kega iyaseng tau malempu, iya kongka nacinnai, de nassekkekeng alena. Iya, iyatu iyaseng tau malempu. Iya ku yitte mega gana teni parewa lao ko bolana, sabbinna mi lempu iyatu. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta ko macinna ladde ko manre doriang na de nagenna dimu, pop ice rasa doriang na mulli. Itu aja mo sekkekeng alemu. Iyanatu asogireng hakiki. Iya. Tau de nasekkekeng alena. Iya. Kita anggap biasa, Pak. Tapi itu ilmu yang diajarkan para sufi. Itu ilmunya para sufi. Makkeda iya ko de muassekkekangngi alemu, insya Allah de napanrasa-rasako. Itu kuncinya. Iya. Jadi ini yang saya anukan. Kemudian, kega na tau onna ro? Satu, satu. Jauh ya, jauh anunya ya. Oh, mabela. Satu, satu, iya. Iya, na mate iya pajaka. Iya. Jadi, upasengi ya. Aja na sininna waramparangnge ana'e manengngi rennungeng. Aja. Ahli warisse manengngi rennungeng aja. Acilakappa idi narekko degaga cedde waramparatta tawakkapuakang untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Masa idi pasipulung esso wenni, idi makkareso, turuwali pusae. Engkai ana'e manontong, engkai ana'e ma-HP, engkai ana'e lao jokka nappa idi makkareso. Mu malasaki to tollo to galungnge. Sisenna mabbage warisiki, bagaimana wija-wija pura bageangnge mallagai i monri, degaga tawata. Jadi icalla ko laleng kuburu, jama-jamang mate gitu. Nang napai gare. Iya tau maupe'e, Pak, iya tau maccae, nabbagiangngi waramparanna tapi engka nasesa cedde. Namo siddi mi galu nasesa, namo siteppo mi galu nasesa. Tellu are atau abbineanna. Aja gaga bage iya siddi galukku na. Taroangengnga engka tu pesantren tahfiz sokkoe Padalong, engka tu TPA koro Padalong, sininna ise'na iyaro ko mumaina assele'na, patamangnga okkoro. Namokkoki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana tatarima. Ini yang banyak orang tidak pakai. Iya ko anak irennu, weh, de gaga. Apa iya tu te ko purani botting mawatang, iya mina galunna bapakna ki dompeng. Maggugu te galunna bapakna, mabbajase te galunna bapakna, sisenna isangki nenneng makna. Iya, tapi de to nako to Padalong de, de. Mabessa maneng makko ai. Iya. Jadi, ini penting saya wasiatkan. Usahakan inang kecil de wakkapata. Ina tu ampai, Pak, maka tu ega tau maka sekke mabberengi galunna niala laleng. Jalan tani. Tau de napahangi iya tu. Iya nola mui tau iya tu de napaja mallolongeng pahala. Iya ko galutta, numai anakta belum tentu mallolongengi pahala. Nassumbangeng pi tallolongeng. Iya ko mancaji jalan tani pada iya lalengnge, he, iya nolai tauwe, tetap mallolongengi pahala matteru. Tapi engka pada hadisna Nabitta. Aga hadisna Nabitta? Pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. Iya, engka kan aga sumur borna iya. Oh iya. Iya. Oh, iya, sumur gali. Iya, aja tatutu iko sumur gali. Karena itu saya dapat dalam satu hadis bahwa nanti ya'ti bi akhir zamani min ummati, nanti di akhir zaman umatku itu akan melakukan pertumpahan darah. Itu karena memperebutkan air untuk dia minum. Jadi iya tubungnge nattettu Nabitta itutu. Iya makkokkoe mega ka sumur bor mani. Aga meta pigau ko mate listrik. Miki miso imenre. Dan itu akan terjadi. Kita sudah lihat peperangan Iran dengan Israel. Ketika dilumpuhkan listrik, maka tidak akan naik air. Iyanaro naseng Nabitta sipaccolo darah tu tauwe, siwunu tu tauwe gara-gara hanya untuk mengambil air minum. Itu. Dan itu di akhir zaman kata Nabi. Ya, makanya upasengi, iya tu bunge, Pak, mega tu tau, Pak, natutu bunna. Iya, guru toki okko bunge. Iya ko tuli yalai waena tu de name cappu. Nappa tuli mapaccing. Tapi aja gare tali tenna mabbau waena. Makko mati tu waramparang. Iya na tuli itaro tu makkasola tu. Iya. De upittau ki alo paringerrangi. Tapi kega tau naseng Nabitta tau salama, nappai mallala lao pada massar ni jempu, aga naseng Nabitta, tau massidakkae, de nissengngi niga nasidakkai. Tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Ah, iya makanja. Kega, ko engka tau makkeda, Karena Allah 100.000, tania tu. Tanpa nama 500.000, tania tu. Atau makkeda tabe engka sumbangan kutale karena tania tu. Kega pale? Yasengnge tau matu ijempu langsung, de nitimbang amala'na, de nalalo ko titian siratal mustaqim, langsung ibawa ko ila rafiqil a'la, kata Nabi, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangngi. Biasa ni massumbang makkoro. De menang kali? Magampang. Nangka mo nomoro'na Pak Desa tala. Engka nomoro'na Ustaz ya ko tala. Ya ko takko mancaji pondok tahfiz si matu okko nangka anak-anak makkapala, tatalipongi bang ustazna. Engka ga anak ko tu de namampu ye. Engka ga anak ko tu anak yatim. Makkeda engka siaga pakkamajana anak ko Ustaz siuleng. Makkeda 500 sebbu. Makkeda aja natapodangnga asenna, aja natapasiruntu ka taunna, tabe iya pawajareng iya tu pakkamajana siuleng-uleng. De nissengngi iyaro nana'e makkeda niga uwajarengngi pakkamajana. De to tissengngi makkeda niga anana tawajareng. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de nissengngi niga nasumbang, tau isumbangnge de nissengngi makkeda niga sumbang. Iyo poko ipasipulungngi anak yatingnge nappa yaleng ampallo, nappa isotingi blender mopa jatu. De na langsung iya tu. Iya. Jadi engka tu laleng, Pak, masagena. Tapi dena iya manenna tauwe mulle mola itu. Itu namanya sedekah rahasia. Iya, makanya ke pondok ko kampotta. Itu. Acilakappai di ko degaga tulle mala ciddi anak-anak. De tissengngi makkeda niga. Selesai mati ro nana'e massikola, massui siruntuki ko pallawangengnge, de nengka nirissa makkeda iya biasa bantu iya nana'e. De to nissengngi ro nana'e makkeda iya bantu iya, ka biasa bantu ka. Apa iya tu ko irissengngi nana'e ni bantu, iya nassu ko pole sikola na tu siruntu makkeda, "Ide mu madeceng ki de tenai." Mega makko tu? Iya. Tappa ningerang, iya na biasa, na wettunna massikola, iya ha biasa bantu iya, tegere. Tapi iya ko de nirissa de gaga iyaro. Itulah sedekah yang memang dirahasiakan. Tapi assele'na makketu, de nalo pada massar, nappai malala dijemput. Itu keistimewaannya. De tona marejji, Pak. Namo baineta ja toni podang. Iya, iya tapodangngi baineta. Iya ko dua baineta aja tapoda dua. Iya. Idi na bawang, idi na bawang. Idi na misseng. Mesti engka ibadata, degaga tau laing misseng, dega tau lino misseng kecuali idi. Apa iya ko iyaro yawana iyaro marejji-rejji ni tola. Engkau pa yawana. Makkeda toi Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalenga de to bilangengi uparewakengngi." Iyanatu tau maderri tappa yale dalle magalette. Iya, de nisseng kada pole kenro, pole kenro dalle'na. Kega iyaro? Marejing-rejing. To massumbang, tau millauwe sumbangeng, yale goncing onro dui. Marejing-rejing. Tau millau sumbangeng kada iye tadi ka goncina korola ciloni tala. Pak to makkedai dia mana kona cappuri Muhammad. Tapi iyaro? Iya, marejing-rejing mo pero. Iya. Iya mi magampang-gampang jama yawana cedde iyaro, kega? Ipasipulungi di okko kantong, iya nalalo celengeng to makkepejja nanikoti silampa nappa ipatama ko celengeng aja nirita makkeda di siaga. Iya, iyanaro nakkeda iya ko murahasiakangi mualengnga urahasiakan to parewakku. Iya, iyanaro wadi, makkapese na malengngo nasa disirati. Iya. Soro de nalaku. De, iya. Iya. Apalagi ko di 10 mana tataro napaki makkapejja-pejja ini makkapejja ini namo maga 10 mana tau bisa buku tilalang. De, jadi ipasipulung ko sininna di nirissa makkeda di siaga. Iya. Makanya tu biasa rae ko massumbang natutup bami matana nakemmu idina nappa nak bere dere memisseng makkeda siaga. Karena itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku rahasiakangi nalengnga urahasiakan tu parewakan. Itu kuncinya. Iya, munrinna iyaro, iyanatu makkeda karena Allah tanpa nama, iyanatu. Iya, Pak, maderri to kaya maprotes makkeda, iya manenna je iya, ko 2000 nassumbangeng Puang Allah Ta'ala napenangkureng. Iya, 2000 rupiah karena Allah. Iya, ko 100.000 asenna nateppu. Kedai Puang Allah Ta'ala, asekku napake ku 2000, iya ku 100.000 asenna. Ini, jadi masalah to. Jadi, tapi de to gaga ko makko di. 5000 dasa karena Allah. Wah, asenna Puang Allah Ta'ala nappenangkura ko 5000, sisenna 100.000 asenna nateppu. Iya, mestina sibalikangi. Iya ko 1 juta tassumbangeng karena Allah. Iya, iya ko 5000 asetta natateppu. Ini kan, kalau kita di tasawuf itu kadang ditegur itu. Iya, maka di gurutta. Aja mappenangkureng asenna Puang Allah Ta'ala kono cedde. Wah. Ini kan kadang-kadang yang kita anukan. Jadi, penting wasiatkangi, saba itu kampung e ko nonroini anak-anak magguru mangaji. Aga nasa Nabitta. Tania pe hadis, hadis qudsi, Puang Allah Ta'ala makkeda, "Inni ahammu bi azabi, falamma ra'aital umural masajid wa julasa'il Qur'an wa bildanil Islam." Makkedai Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Inni ahammu bi azabi," meloka panoi paccallang okkoro ciddi kampung. Meka paturungi paccallang ku pada longi. Falamma ra'aital umural masajid, naiyakia utahangi nasaba tellu passaleng. Nomoro siddi, engka mopi tauwe rosi masigi'e. Ye nengka mo tau massempajang okko masigi'e, pa akkarennuki. Karena di situ masih ada orang beriman. Wa julasa'il Qur'an, engka mopa tau tudang bacai Qur'annya, iya nanana'ta. Yasinan malam Jumat, atau baca Kahfi, anak-anak kita yang mengaji TPA, ya mana nih? Nah, patolak ya balae. Kemudian yang ketiga, wa wildanil Islam. Anak-anak biccu'e maggurue agama, magguru agama Islam. Dan dia masuk dua-duanya. Maka itu ampai anak-anak biccu'e mengaji itu adalah waliullah. Ya nampai saya sampaikan kepada gurunya, tolong anak-anak kita yang belajar TPA di sini dibuatkan doa untuk mendoakan orang kampung di sini. Terutama semua pewakaf, donatur itu didoakan dengan anak-anak kita yang berdoa. Nasaba tembus tu paddoangenna. Iya, idi e, maegani dosata. Iya. Pak, nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappa nabelle-belle. Ah, jana. Iya. Engka. Tapi anak-anak kita itu yang belum balig, itulah waliullah, kekasih-kekasih Allah. Iya ko alena pappala i limanna, tabbukka pintunna langi e, Bapak Ibu sekalian. Acilakappa idi ko de tagunakangi anakta, tamanfaatkangi ro magguru Quran. Iya. Nappani, engka toje tu kekuranganna. Iya tu ampai nanae idi tomatoanna paggurui mabbaca Fatihah. Idi paggurui mabbaca Fatihah anakta, namo de namakanja tajawidna jolo, taroni mangaji tau riolo. Iya, apa itu tau riolo mangaji, ha kerre, ha lompo, ha makkuami tu. Iya, an'amta alaihim. Iya, itu. Dega, tapi mega mopa imang makkokkoe pake iyaro. Imang-imang riolo kasi de tu name tasselle. Pangka toje tu imang cai selle. Iya. Iya. Iya, mega mopa pake, makkadama tu iya, de to na salah, de mi natuju. Iya, iya, pa iya sange salah, ko nissengi tujue najamai. Iya, iyo bukan nasaba makko metto miro nissengnge, makko miro. Jadi de na salah, de mi natuju. Iya, jadi accuni to kan. Iya. Tapi iya metto tu bacae, nomoro 12 okko aturanna imangnge. Urutan ke-12 itu suara. Jaji aja takkeda makanja pi suarana te nawedding mancaji imang de, tania. Tania. Tania suara. Yang pertama itu ahli fikih, baru yang kedua, ahlul Quran. Jaji aja takkeda matanre pi de, maga senna makanja pi. Iya ko melo ipatama musabaka, isappai makanja suarana, pak lomba suara memang mi tauwe. Iya, jaji aja nero, imatta tala standar makkeda melo manengi pappada imanna Sudais, pajaiwi. Na iya imangnge jama-jamang mate, apa mate pi nappa engka tolai. Maka rajingi sappa. Maka raji. Iya ko kepala desa, na de naganna sitau majjaba, na make kame tolai. Iya. Mattodo itai panre ti, de' pa napaja mapesse timunna na tania na todo. Iya, de' to akko dokko, pokok aku mi kampongku mero pa, de' to. Iya. Jadi anakta kesempatan nasaba gurunna memang kiai muda. Makanya anak-anak kita dilatih. Iya. Dilatih di sini, tanu memang ya, Pak, iya ko anak-anak mo itu nak guru, Pak, malemma. Pak, iya ku idi me, Pak, guru je, weh, maraji-raji. Iya. Iya naha termasuk, Pak, lo makkeda, urasakan ni yasengnge korang, makkeda iya wettukku massikola SD, de'ga kesempatan lo mangaji. Apa tuli mampi mi sapi? De'pa tello massikola najaji jama-jamangnge. Poda memang ni ko to manrele makkeda loko matu manu ipalette sapingnge, api inungi mati loko lise ri wae darongnge ani matu. Na de'pa tello massikola na lima na jama-jama jaji. Bettuangan nangka memang na jama-jama pataja ko to rewa. Gitu deh. Idi e. Jaji ero kassikolangnge to lia mani ri nama-namai ke garo matu pala yolo. Iya kare. Iyanaro palari aya lo pesantrengnge. Makkeda iya ko loka pesantrengnge massikola de' namappalette sapi. Namo rewa te de' tau rewa de' monro. Iya, tapi barakka'na ro paddoangenna gurutta maga de' bisa mangaji tapi to ko karo lo, aku taroni. Dan ternyata gurutta yang mengajarkan mengaji. Pak, iya tu korangnge de' gaga baca pada-pada, Pak. Iyana de' mubaca tellu tau taddeng. Rewe kalapa pemeng. Iya. Namo pura macca, namo pura pada temma. Iyana de' nangaji pemeng taddeng. Iya. Iya ko korang. Pada mi pakapala korang. Iya nakata limangngesso mi de' nulangi dua lampani tu taddeng. Iya, makkotiha. Nasaba tidak ada bacaan di dunia yang memang tidak akan hilang. Iya ko bahasa Indonesia, Pak, iya na pura na tamacca na mabbaca, namo 50 taung nappa ki runtu tissa to baca, iya korangnge de' makkalapa pemeng. Iya. Naro makkona naro tatajengngi, iya ko tania idi nonroi na to salama, anakta pa matu passalamaki. Iya pi ko tania anakta passalamaki, alaki anak nangka pa dipassalamaki. Acilakappa tu na 40, 10, engka to makkeda 40, engka to makkeda 12. 40 tu tau najello pakkapala korangnge wedding nale syafaat e. Masa mana cilakanna ko idi tanggungi pakkamajana na de' najelloki makkeda iya biasa wajareng apa tamato suruga. Pak, iya ko anakta melo ipakkapala de' melo, pak liwa tau na manre. Tama ko hapalangnge, pak makkeda gitu, pak ko to tama pesantren, tania pecok lada yanre, pecok tunru ladang. Iya, iya, de' narasakan maneng. Iya, jadi makkotiha. Tapi barakka'na maki. Iya. Jadi wasiatkangi kesempatan okko he. Usahakangi addonasiki, de' to tu namega, Pak. Makkeda iya pa 50 sabbu siuleng, 25 sabbu siuleng. Nah, iya ko depe tulle mani takiborengi anu Pak Desa belle-belle. Talengi belle-belle, ya, anu istilahnya, koin. Lengi ko bolana. Uleng-ulengi jempu. Namo ta 10, bayangkan ko sisebbu ko tabagi we, na ta 10 sebbu isa, na berarti 10 juta siuleng. Kan begitu. Na maka kanja rekenna tu. Iya, belle-belle bawang talengi na liseri. Na masiri liseri 5.000 rupiah. Aja mo tatario ki aseng makkeda anu aja, makkeda matu, ya anu haji masa 5.000 nasu aja na nomoro bawang na tatari. Jadi itu penting untuk sebagai donasi untuk sikolata. Pak malomo patanai wite monri. Iya. Tapi engka barakka'na tu. Saya wasiatkan kepada Ananda pakai salawat Jibril. Pakai salawat Jibril. Akka sisebbu siesso. Iya ko wenni Juma'i tabaca sisebbu nappaki massempajang sunnah hajat nappaki melodong. Minta apa yang kita butuhkan, insyaallah. Itu. Iya. Jadi, yang itu ya upake, Pak Bu. Alhamdulillah, pondok yang saya bangun itu saya bersyukur. Dari tanah hanya 5 are, lebih di sini dihitung. Iya, jadi saya bersyukur itu angka tanah de' namelo te mabberengi, de' to namelo balu. Saya minta 80 juta, de' namelo balu. Tapi lama kelamaan, salawat Jibril barakka'na salawat. Na de' nabalu, nabbere bawang. Iya, jadi saya diwasiatkan itu pondok-pondok besar di Jawa itu saya bertanya ke kiainya, aga amalan bisa mendirikan pondok pesantren. Pesannya satu, Yang pertama, niatmu jolo na mupakanjaki keikhlasan. Yang kedua, salawat. De nagaccau iko salawat tu. Tapi dia mengatakan salawat Jibril. Akka sisebbu siesso, bacai matteru itu 1000 satu hari. Tapi aja mupake millau doang. Bacai ko Siningngi, bacai ko Salasa, aja millau doang baca bani. Wenni Jumapi nappa mupake millau doang. Idi wadi tapake, Pak. Nengka gaga mi balu na cia tarala, itu tapake. Insyaallah. Ikhlas muki betul-betul baca salawat. Iya, engka anak dara cia laku, janda cia laku, ya betul tuh. Iya, itu tapake. Salawat Jibril itu. Yasengnge salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Engkami tau panrita malengngi kaidah makkeda, iya ko melo ibaca, ibaca jo pabbukkana, yaitu pabbukkana, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ya, akka sisebbu. Iya ko ibaca tu sisebbu, 10 mi siddi menne. Itu na sisebbu. Iya, 10 mi siddi menne itu. De na mette itu. Cicemmi itu udah 10 siddi menne. Jadi, iya naro batta amalkan matteru. Tapi, iya di manana malolo-lolo, umuru-umuru 40 la yawa, aja jolo na mega salawat tapake, istighfar tapegai. Iya. Jadi, de na malolo istighfar. Iya midi 50 e na la yase, pegaini salawatta. Kura-kurangi ni istighfar, yase i salawat. Jadi, iya ko 50 ni umuru la yase, makanja ko 1000 salawat, 500 istighfar atau 100 istighfar. Tapi jadi tau malolo e, pegaiwi istighfar ta, kura-kurangi mi salawat. Magai, fungsinna tu istighfar e, nabukka pintunna dalle. Membuka pintu rezeki. Nah, jadi pegaiwi istighfar ta supaya semua pintu-pintu rezeki dibukakan. Dibukakan pintu jodoh, dibukakan pintu ini, itu supaya dibukakan. Istighfar ipegai. Apa itu istighfar, pabbuka itu. Iya salawat e barakka. Makanya supaya mabbarakka waramparatta, mabbarakka wija-wijatta, mabbarakka keluargata. Jadi umur-umur 50 ke atas itu pegaini salawat. Dan juga lai mudahkangi melalui sakaratul maut. Nah, itu. Ya, tapi itulah kalau mau de itu nakkada malolo matoa na lamane na tuo mo te tettai mate. Aja na takkada de to pabajang. De, cuma itu kokui kita di ilmu hikmah itu, ya, ngatta-ngattaki, makkeda gurutta tu, ya ko anak makkunrai pammulang anakta tu, nah, pertama itu berarti makkunrai itu le yolo mate. Nah, itu. Jangan tambah selang. Iya, ko aroane, na aroane ambo'na tu le yolo. Iya. Itu kalau di hikmah, Pak. Tapi itu tidak, bukan ilmu paten. Dia ilmu kebanyakan. Iya, kebanyakan. Makkeda gurutta, iya ko, istilahnya dari 100 orang, 90-an begitu. Makanya tu nakkeda gurutta, iyana tu nangka biasa ko makkeda mate anak pammulana makkunrai, makkeda, "Oh, natolak i ambo'na, anu, indo'na." Biasa makko tu, engka istilahnya itu. Itu karena hikmah itu, Pak. Bukan ilmu fikih itu. Kita sappa, ide tu leruntu tu, kalau pole kenro sidang kaji mako kapau-pau maneng itu. Termasuk itu ko, anak pammulangi sifat kanja'na tu ambo'na nala, tapi nala sifat majana indo'na. Jadi, apa kekurangan yang ada pada ibunya, engka tu maddekke okko anak pammulangi. Kelebihan bapaknya ada di situ. Iya tu matu anak kedua sibalikanna, sifat makanja'na ambo'na, sifat majana ambo'na nala, sifat makanja'na indo'na nala. Itu di anak kedua. Ya ko engka baine yolli-yolli, de' na mette, igorei teppu-teppu sanna. Hene, de' na mette, mamako mina maka pitu matu, Pak, nasemmake. Lette loko tu anak pammulangi matu. Iya. Jadi ada itu anunya. Jadi ulama-ulama kita itu kalau di hikmah itu dianukan. Apalagi ini kan dekat, ini bukan Muharram. Nah, macawe itu makkunrai sibuk. Nadapi 10 Muharram. Oh, ini mabbalanca. Padahal sitongenna kan tellu passurona Nabitta koro. Nomoro siddi, puasaki, puasaki. Apa, dua ko tu duangngesso, arua si, asera siba 10, makanya Tasua dengan Asyura. Tis'ah kan sembilan, asyara kan 10, makanya makkeda Tasu'a, puasa 9 Zulhijjah. Aga sana 9 Muharram. Nasaba kan uleng riolo Zulhijjah, mappuasaki okko serana kan? Itu hari Arafah. Makkeda Nabitta, puasa di hari Arafah itu menghapuskan 1 tahun dosa yang akan datang. Tapi iya tosi tu ko puasa 10 Muharram, nasussui dosae sitaung labae. Nah, itu fungsinya. Yang kedua, nasuroki Nabitta mappanre, massidekka anre. Itu disunnahkan. Makanya, mappeca tu tauwe. Naseng bubur 10 Muharram, mappeca pitung rupa. Sitongenna tu pecae, wettunna mi telleng lino da bidung. Pitung rupa anre napenre ko kappala'na, iya napaja telleng lino, 10-na Muharram nametti wae. Meloni kasi nasu iyaro no napaccio cedde maneng meni. Inaro nillau dong, tapaggennekengnga, engka tu ko Korang aya'na tu paddoangenna tu. Diabadikan. Iyana tu napake pannasue supaya genna ianrena ko engka tamunna mega, tapi de wapaggurungngi. Iya. Jadi, pitung rupa anre iya tu, pitung rupa anre. Napasipulung, nappa nanasu. Dimintalah dengan perintah Allah, podangngi makkeda pigau waena, supaya genna mubali. Ah, iyana tu passabaranna, ko engka aga-aga inasu na mega waena, mancaji pecai. Magi nengka pitung rupa, nasaba pitung rupa memang to anre nabawa. Ah, iyana tu nakkeda peca pitung rupa. Jadi iya idi tau sugi aja na tappeca. Tau kasi-asimi suro mappeca, paccedde modala'na na masawe. Makkero. Tapi iya dasar idi ogi e, magala to mattapaul, pitu naseng mattuju-tuju, peca, mappeca-peca, malomo-lomo pakkalinong. De, sinala sia tu mappeca topa. Kan makkero. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu, Pak, tapaulnya lari ke situ. Jadi ini meni bawang, ha? Dua fungsinna, kapa engka hadis, al hadis au kama qal. Makkeda, nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, pada ko napanre manengngi sininna umma'na Nabitta mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Makanya konitu tena gangkulleang mappanre. Kemudian yang ketiga, naanjurkan Nabitta, nasuroki tambaiwi dina balancana baineta. Ah. Bapak-bapak e biasa ko talengi di baineta tas-10 mi sebbu, tapaggennani 50 sebbu. Lomuiang yokkoro supaya masagene napake mabbalanca. Tapahanni? Makkuami tu. Mabbenang kasi melli passero, melli batapi. Iya, makanya guru tatapaul. Iyatu passero, makkeda sero-sero ni mala madeceng na iya mujama, paccappureng taung ije tu he. Taung baru he. Sero-sero ni mala madeceng itu pattapia-tapi-tapian ni dosamu muabbeang mutaro makanja e. Pangkaukemmu maja abbeang itu pattapia kan makkero. Passerringi makkeda, serrini roppoe. Leggani dosamu itu ampai suroki banyak istighfar di bulan Muharram. Tapi iyako hikmah de nakkoro. Iyatu pattapie napakewe, sibasajie nellie napake. Kega betu napake? Iyako engka anak nasubbu kalimpau, iyanatu nala natette. Ah, makitu. Iya to situ passero, de to tu napake, nagattumi tu ko sadena bempana. Iyako wenni napano patamani ko bempai. Apa, makkoko to mana tu dega bempa, pa engka na kerang anu to. Iyatu biasa bempa nappai tariwae, Pak, makkeda engka to anunna. Saya dapat itu juga dari Pak Usman Balo, almarhum. Beliau itu luar biasa juga ilmunya. Aga naseng, makkeda iyako engka passero napacuru tekko bempana, namo paddissengeng aga napake te de nulle bettu iyatu. Itu pesannya beliau. Kemudian melli passerring, de to napake iyatu nagattumi okko pintunna. Iyaro pintunna, mepi matinro, napasanrei, tapi nabalei, naponriasi didinna ko passerring, iyako gemma'na naponriasi. Iya nangka panga melo menreki bolana, nappai makkalejja ko tu addengnge pesedding te ko tilaleng. Dena menanre paremma tu teko napasanre ri passerringnge tu pintunna. Iyanatu napake to matai riolo. Makkomiro. Yo, po makkoko engkana CCTV. Kalau ada CCTV manenna. Nangka tau kedo tapi assalamualaikum. Kayak gitu. Gitu. Jadi ini kan orang-orang dulu itu pakai seperti itu. Jadi makanya saya bilang ilmu itu memang, Pak, luas. Saya tu maderri ka takkajenna-jenna, iya makin ro maneng nalolongeng tomatoatta riolo paddissengeng bako niga paggurui. Idi lagi nasiganrusuki sappa kenro mani monro. Kenapa dia bisa tahu bahwa ternyata saya mengatakan orang yang mengajarkan orang tua kita dulu ini bukan orang sembarang, pasti para wali. Ampai nakatangi massa. Iyatu ampai pahanna tomatoatta riolo maka kanja memang pammula. Pakanjaki rampanna nyawana. Nappa napammula. Yakin iyatu maka de. De muate ko de wanri ya gaga. Naisseng mappammula bola lagi. Naccanneri nisseng makkeda gangka 15 tau de naonori wuju iya bola. Saya pernah dapat itu. Biasa tongka tau matoa tudang sibawa naseng we kanja apa bolana tena tapi api nangatakang. 2 taung mi aro bola nanre api. Itu memang ada ilmunya itu. Jadi, demi na runtu, idi makkero nasaba tania iyaro ya ilallu, pada mi dottoro. Iya ko dottoro ahli jantung mato, nappai mangolo te nasai jantung kan. Nasaba nisseng memang. Yopoi di, de ini sakala jantung gaje, rumah peddi gaje, rona mage, mako tu, Pak, Bu. Makanya ilmu itu masing-masing ada. Pada itu tanda-tanda kematian, ya, ko pura nak guru te, namo tau de nassempajang ni sato makan macawe ni mati je. Ko pura nak gurui, iya ko de nengka nak gurui namo massempajang, de tu nissengi. Begitu, jadi ilmu itu penting. Nah, ini deh. Kemudian yang terakhir tak dampaknya tadi 10 sidini. Meka matteru Luwu Timur. Jadi saya ada acara di Luwu Timur. Mappasitarru mana mende si Juppandang leppa lo Balikpapan. Jadi, iya miro perlu sampaikangi tellu passalenga. Tellu, nomoro siddi, aja titei-tei sikolata okkoe mate. Aja titei sikolata mate, agi-agi wedding tabantungengi, tabantungengi. Iya, namo de namega, olokkomi maegatta tu, makkeda 10 mi sebbu masirika seddi, de, aja. Namo 10 mi sebbu, ko iya mitu mannennungeng, insya Allah. Jadi, yakkibuaki sedekah subuh aga, assidekah subuh, tak 2000, tak 2000. Aja tacicengi, tak 2000, tak 2000. Pak, iko tacicengi tu rogiki. Pak, itu malaikat iya mi nillau doa, ko to massumbang, iko de to massumbang, de nillau doa. Iya ko ciceng mi siuleng massumbang, 20 to sera esso na istirahat malaikat. Iyo, poko subuh si massumbang siki millau doa si malaikat, subuh si massumbang siki de millau doa si. Iyo, poko ciceng mi tabbere makkeda malaikat, illau doangi, istirahat ki, tanggal 20 pasi sera nappa illau doang. Metta laddai mattajeng. Alengi pokokna pekku carana na malaikat, esso-esso millau doangi. Engka makkiro. Jadi usahakan sedekah itu setiap pagi. Iyanaro tapasipulung. Tabawani ciceng siuleng lokko pesantren, tapakkeda, tanongengi anakku tu. Iya, saya tadi kasih tahu Pak Desa, bagusnya sebenarnya ini dibikinkan juga TK, RA. Atau RA, jadi massikola RA iko ele, ya ko rewengi TPA. Nah, iya, jalangi supaya jalan manengi pendidikan. Nah, iyaro nanae ko RA apa manyameng, apa massalawa nanae massikiri. Aja nana iyaro tuli makkelo, topi saya bundar. Kega wettu ni pake iyaro. Naissa maneng mo nanae ko makkeda ko topi Malibu. Kalau tidak bundar bukan topi saya, kada kase gunana iyelonge. Iya ko iya tu anu, Pak, cicak-cicak di dinding, kami mo gunana. Iya, cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap, napasengi, kedai te cicak ekor renringi, makkalolo mammekko, anrena tu cicak e luttu, cicak e de naluttu. Luttu ke cicak? De, tapi sini nananre cicak e luttu maneng. De nadele Puang Allah Ta'ala sitongenna ko to melo manu. Makkeda masa iya cicak de naluttu, nappa anrena luttu. Mestina luttu to alena. Tapi made naluttu. Tapi aga elongnge, diam-diam merayap, mamekko kasi, mamekko lolo-lolo, datang seekor nyamuk. Namo ellauwi, tennia cicak ellauwi. Itu kere he. Bettuanganna, jokka ko makkareso, aja mo muladde batemu makkareso, sabbara ko, dalle e patu pole. Makkiro, iyanatu maknana itu cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Jadi, iya ko sabbara muita, insya Allah, dalle e polei. Makkiro, aja ni lellungi passa makkareso, lari ni lokor, lari lokor ni. Tette 11 ni wenni to, yang kamu pis mappangerreng-ngerreng. Terutama pattassi. Iya, patassila tu tette 12 wenni dega lampunna motoro'na. Massempajang te de, nassempajang battau kamu mappangare-ngare, tapi toko mero de to nako ko mai. Iya ko taddengi barakka'na, Pak, dega aga tasororeng. Iya na melo si menre te takkanci si motoro e cappu si ngongkosokang. Makko itu, iya ko nu mabbarakka tu monro. Makanya usahakan nengka bantuan ta cedde tama ko sikola. Itu pentingnya saya wasiatkan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan ini ada keberkahan untuk kita semua berjumpa di tempat ini. Mancaji saksi. Yonrongi masikiri mana, Pak? Makkedai Nabitta, tempat yang pernah kau tempati melakukan kebaikan itu akan menangis ketika kelak engkau wafat. Karena kita tidak tempati lagi beribadah. Makanya mamagi-magi napalampiri umurutta Puang Allah Ta'ala, napabbarakka tu tumutta. Tilodongengi anakta, guru-gurunya mamagi-magi, Pak Desa, tilodongengi. Tapi de tu gaga Pak Desa, tetap tu kongkang decengi jama tetap tantanganna. Iya. Tetap de gaga Pak decengi jama de gaga tantanganna. Maka di guru takali Sidenreng, iya kongka deceng mujama nangka tantanganna patterui. Iya kongka mujama deceng na de gaga tantanganna salai bawang. Iya, mako itu. Pak Lukmanul Hakim mako to. Ipakanjaki tu batae, majai batae, manoko tau. Maka nasa jauh ni mau betul-betul laleng. Makanja ilaleng itu, de tu nakkeda, "Weh, makanja ilaleng." De, aga penasa, cappu manukku naleppoto. De ga. Tettai mako, Pak, de gaji. Iya ti yasengnge rupa tau de gaga. Lukmanul Hakim pura tesi. Podangi anak nangka runta, na elo muale, nirenreng. Narenreng untae anakna gerrak, yaga nasa te tau pabanta na mana ke de nienreki untae na maka rawatang, magi anak laleng. Podangi anakna to menre na, Pak bodoki gare, Pak de to menre. Sana menre dua nole sidde kampong nasala tau palemmuna nyawana de manana manenna mite untana maka tana lo maka dua ini. Nasessa olok-kolok e, napodangi anakna noko nak matana ladde, masessa gare ko narenreng. Sana dapi sidde kampong nasala tau matoa palemmuna nyawana napalaleng anakna napalena makanya nyawana jase. Podangi anakna nasai, ko nape menre anakna ya malal. Sisa dapi sidde kampong nasa anak padorakana napalaleng ambona napa. Itu de gaga tuju. De nenre salai, menre duai salai, ambona malala salai, anakna malala salai. Napodangi anakna nasang ala sisa ko pe tulu nak ne ripu nappa yessangi aga. De pa natama ko kampong nasa lesse ko to jangan melo lalo. Ide gaga tu ya aja na pokokna ko bicara tau lino melo ta mate ki. Iya, tidak bisa membuat semua orang senang. Itu aja kuncinya. Makanya tawakal ilallah. Itu pentingnya istikharah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.